Chingtung lo bang. Kardom, neli men ke Nigom Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi nangvan pithulo, kopi videos neli kevan pima pulo tangte, nanglitum kecheng nangkejut langnon, lapen nanglitum a video kelang pajutji aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe non, lapen like pinon, lapen a video abang share non. Tangte non itum a video le pangcheng ponang. Neli kaningje ponji mate neli kethan ponji pulote lake penan kedotang mate achor kedotang asarpimar so-arlo atum aphansi neli kipudamji. Kopima pulo tangte je ajahak atum ke inut banghini lapu kali, je dopelo karjudun longtang lapuson sitame, je ajahak asarpimar atum ke asomar theroi mate asomar dokok pusitame kaprek along kopi pusi dunjui titilo. Asomar theroi, asomar dotangkok, asu amun dotangkok aphi pusitame je ajahak asarpimar atum ke dun. Je kadokave aphan puvamde, je la inut banghini ason kacheplang atum aphansi neli kipudam. Lasi lapuson abang ke chokchepik asai lo. Je jongsi penan dolo pulo tangte, piso enlo pulo tangte, lapuson ajo, ili so-arlo atum ta matha pame nangpo, lapen sopinso atum sitame matha pame nangpo. Lapen so-arlo atum pusitame lapulo, penan sopo dotanglo pulo tangte asomar kedoveklo. Je la, jongsi asomar dolo pulo tangte, je asomar aphansi chemathavet nangpo, chekervet nangpo la-anlo. Lapen asomar aphan ke pasung lapuson abang ke chokchelo. Je jongsi api apo atum jongsi bihek pen lapuson hikai rong pulo tangte, je lapusonsi than rong, lapusonsi japon rong pulo tangte, je hala asomar atum sitame aphrang ke lapusonsi nangmandetpo. Lasi kechengsi ke lake api apo atumsi mathadun pame nangpo, asomar atum aphan pathekji, pareji, aphrang monit pamandunji, lake api apo ardengsi do. Lasi jongsi api apo, jongsi api apo pen jongsi asomar bikre, asomar chingdalor, asomar the-o ningkan 10, 15, mate risomar korjang lapu-an arta ahut pusitame je ha kaprek apinan along dunthujui, kaprek along kadunjui, je lapuson abang ke kimi vangthek kalilo. Asomar bikre pen ta ha kaprek along dunthujui, apinan, apiso, asomar aphan pachirujo, pachehangkong, je lapuson abang ke chokchepik hangjanglo. Lasi lapuson abang ke badu sitame klem nangnelo. Je hala sitame, hala kechengsi aning kedok, aning kachingsamsi kechengsi hala masi penan kedolo, asomar chopathelo, asomar dolo. Dolo pulote kopisi pusi mathavetvedetlo. Labang ke chokchepik. Lasi mathavet nangpo, osomar dolo pulote mathavet nangpo, laphansi akai kemesenji aphan mathadun nangpo. Je ili monit along, mane ekai along, penan abang ansi dopo, mate piso abang ansi enpo. Lake matha pame nangpo, piso enji pusitame inutsi envet nangpo, penan do ta inut aphan dovet nangpo. Je anut anut along dun ang, labang ke chokchepik, lake ilitum, labang ke ilitum Karbi aron abang ke, lapuson abang ke avedet. Athema lapu lake, la Miya atum pute do, apiso atum ke aron lo, apiso abang ke banghini kethom lo, sonni do-ong me-ong lapuson. Lasi ilitum Karbi aron abang ke lapuson abang ke chokchelo. Lasi badu sitame lapuson abang ke klem rinun non aphrang abang ke je dopiklo. Dopik tanglo, non malom sitame juitheplo, aphrang ningkan 1, 2 aphrang sitame arjulongbomlo. Asomar bikre, asomar mok chuchibikok, mok chuvoi arta ahut pen pusitame ha kaprek along dunjui titi. Kadunjui titi, je kopi apotlo kadunjui titi ke. La pulo tangte lake arta ave pen penan kedo apot. Ahoklo. Arta ave pen penan kedo apotsi, je hala asomar dolo, je pakorjang ingtung re, mane osomar dolo pakorjang ingtung re, lapuson dodo mati, lasi pakorjang kangtung lo, je kaprek along chingkilo, athema non ahut pulo tangte lake mobile phone, athema aplang athe akai sitame, Facebook mate social media akai sitame de. Je laso social media use pen, laso Facebook, WhatsApp use pen amat dak masi wrong number chelelo, kalili kalanglang anumber lapu pu chepachoilo. Athema non ahut ke sarpimar pe, korjang pe, badu sitame video selam ke chihungpin mati di, je lapuson alogot si lapu pu chepachinibomsi, ajahak sarpimar ke asomar chibikok sitame kadunjui titilo. La kopi pusi kadunjui, latum ke lake non lapuson asomar aphan kevi kang, apenan aphan kevi tekang. La pulote lake chokchepiklo, je alangli akai mo arnisi ke alang ke sar ahut alang ke mo chechinivekji. Pulo. Je Je latum aphan, alanglitum aphan det le, nanglitum aphan le kipu det kali, ba ili non, ba dun non, lapuson lo. Si ipi ipo jongsi elang pameme, elana pameme pulotangte ili asomar atum ke konatsi kethekdunpo, konatsi keridunpo, lapuson lo jo. Lasi kechengsi labang ke api apo atum si asomar aphan lang pame nangpo, keme kehingno thanji thanthe ta api apo atum lo. Jongsi api apo atum pen piso bang kethom kevan, akaprek along kekatdun, akaprek arloso kevan thu, banghini ni ba thom biru te, je la la asomar atum ke kopilo, kopilo kemanpo, mate kopilo chinipo. Lapuson jo, o nepo atum le, nepei atum le, lapuson le, neta kopilo. Jo lapuson abe abang ke laso angthun abang ke dokokpo, lasi lapuson abang ke klem nangne. Neli kipudamji pu abang ke. Je la non parni sejong ta nangtum theklongpon thekpo, la video langdet non. Nini ne thom ne dolo laso video. Asame jet kevek ahut asomar aphan chibiteng kangkok, apenam aphan chibiteng kangkok si, he kaprek along kekatdun. Nangtum la video abang asap lang tame. Nangmen kosonlo? Sarlibon Terangpi. Oh, nangpei aphan chingtung ma? Komantu arni pen kedun juilo? Nangtum medik pen. Oh, nangtum Durga Puja festival langdun ma? Oh. Nangpei aphan vang sera pusi nang choningri lo bo? To, nangji tha. Chingtung lo bang. Nangpei aphan chingtung. Pini pulang ma nangpei aphan vang sera pu? Phan nangchinghon he mak ne. Jinso me, je lapuson dopiklo, je la non det detlo, laphan det le kipudam kalilo. Je aphrang pen an, ningkan thom, ningkan phli, ningkan an lapuson ke abor abang ke dodo. Lapuson kopi pusi kedun meme lo ma. Asomar dotangkok, je asomar aphan chopathenon, asomar aphan che-akhanon. Mesen atum kajongsi kamatha ahokpet, mesen atum pulotangte. Je apenan le example, apenan le chevojui, ma piso le chevojui. Lapuson pusitame. Jongsi asomar inut bak dolo pulote kaprek apenan kedoji aphan ke mathasi, mathathe. Je nesomar dolo, nesomar aphan che-akhapo, nesomar mo thelote, nephan nanglangpo. Lapusonsi aning kemesen atum ke mathatha. Aning kehenodak atum pulote asu amun do-et chan jai asomar. Amatha penan ta ingdeng kethom phli pu abang ke un-e pinu kesarpi apor sitame penan kedo atum dolang. Lapuson jo. Asu amun theroi, asu a-osa do-et anta kaprek along kekatdun lapuson sitame itum arjulonglo, mate dobomlo. Lasi lapuson abor abang ke chokchepik khangjanglo. Lapen ison alam, nangli piso entanglo mate penan dotanglo pulote, lake sarmarlo, sarpimarlo dovet nangpo. Okorjang risomar kachikrong nangji labang ke alam si ave, lake kachikrong nangji aron ave. Nang jongsi penan do-etlo mate piso enlo te nangli risomar ta chikrongno mate okorjang ta chikrongno. Nangli nasomar aphan dovet nangpo, lake mathavet nangpo. Nangli ke sarpimarlo, sarmarlo. Lason aron si dovet nangpo. Lasi lapuson abang ke chokchepik asai lo. Lapen kopusonsi sarmar pen risomar kosonsi kachikrongkrong ma pulote, je lake risomar chikrong unji chikrong un-e labang ke, jongsi nangli ha konane kachetongdam, konane rent house tho, konane ha akhelo kedam pen kachetongdam, lapuson abang ke nangli risomar pu chikrong un. Bonsitame nangli hem chepontanglo, lapen so-arlo atum sitame ahem iruivet non, arnisi vet non, hini vet non cheduntanglo pulote sarpimarlo lapen sarmarlo. Lapen api apo atum jongsi alokhai ani, a-ong ani atum jongsi ahem arnisi vet ejovet le pon pusitame, jongsi atum chinitanglo mate nangthekdunlong, amek angno, amek thengno nangthekdunlonglo pulotangte lake risomar okorjang kechipun-elo. Lake sarpimarlo mate sarmarlo. Arnisi vet le ejovet le dun pusitame Samar lo. Ha konane kachetong tho lahai abangke risomar korjang chekrong det. Bonsitame ili Karbi aron along abangke nangli ejo vet le hem chepon ta kacheponlo, ejo vet le kedun ta kedunlo. Lasi dunvet le penan dolo, piso enlo, dovet non, envet non. Nangsomar dolo pulote, nangsomar aphan chematha vet non. Je akaprek along kekadun, akaprek along kedun, lapuson abangke chokchepiklo. Lasi lapuson abangke chokchepiklo, athema angthun dokokji, athema neli non, non, non. Ili api pu pen hor junpit pulote, asomar sitame junpit pulo ke. Non ili ta lapuson thakthakpo. Asomar atum, jongsi api apo atum kanghu kanghi pen loksi asomar aphan chepangreng pulote, hala asomar atum sitame kanghu kanghi pen loksi. Jongsi osomar dopiklo akorte bang pho ma bang phli mak dolo pulote, anuttin ma keson pepe inut ma inut ke apo along chedunvekpo. Lapen so-arlo atum pusitame, so-arlo atum sitame korte dopiklo pulote, hala apei kopima keklem inut ma inut ke chedunvekpo. Lake angthunlo, athema api apo. Labangke angthunveklo. Asomar abangke chedunvekpo. Apo kopilo klem pulote, hala asomar atum sitame inut ma inut ke, korte angbong sitame inut ma inut ke chedunvekpo. Api apo jongsi kam keklem pen lok, hajira dun pen lok pulote, hala inut abangke hajira kedun pen loksi asomar akai chepangrengpo. Api apo jongsi pine hajira kedun tho nane kangdat pen lok, sakuri ave, kheti pen lok, kam keklem, kheti bati, lapuson pen lok pulote, hala asomar atum sitame lapusonsi klem ponpo, dam ponpo. Lasi lapuson ajo. Lasi isi last kaningjeji angdeng ke lapulo. Penan dolo, piso enlo pulote dovet non, nangsomar dolo te, nangsomar aphan aduk inghoi ri, athema nangsomar aphan aduk kanghoi lar ke mo nangsarlo. Pulote arnisi ke nang, nangsomar aphan chingtungvekji, nangsomar aphan nang chemathavekji. Lasi lapuson abangke klem nangne, isomar dolo pulote isomar aphansi cholang nangpo, chopathe nangpo, pangreng nangpo, akai pamesen aphan bor-idun nangpo, jakong dote ke. Kaprek along kekadun, kaprek pinso along, tangka do aling, ahem keplang aling, labangke chokchelo. Athema ekopai alam, ekopai si nangpachetonglo, duk plang sitame echorlo, lapusonsi mathavet nangpo. Lasi kaprek along kedun, asomar aphan chetekang bup, apenan asomar chebi tekang rui, mo kecho arta lang sitame chebi tekang rui langsi, ha kaprek along kekadun, labangke chokchepiklo. Sarmar si okorjang kevan, okorjang si sarmar along kekadun, sarpimar sarmar kekadrap, laso alam abangke ington non. Lasi non ephrang abangke lason abangke klem nangnelo. Lasi matha pame nangpo. Kardom.